¿Qué tal? Buenos días. Vamos a abrir un paquete de Hot Wheels que llegó hoy. Son 6 modelos diferentes. Muy bien. Tan fácil era por el otro lado. Ok. Vamos a ver. Todo indica que se queda. Bien. Ok. Bien envueltos, mis respetos. Ok, ¿qué tenemos aquí? El primeras ediciones, Mini Truck. Mini Truck. Parece una S10. Un Nissan. Ok. Perfecto. Veamos qué sigue. Primeras ediciones. Otro de primeras ediciones. Por la parte de abajo. Excelente. Muy bien. Dos. Este es más reciente. Es un Jeep Commando 67 Jeepster. Una moto en la parte de atrás. Ok. Sí, este es 2017. Muy bien. Siguiente. Este es un tipo de camión de incendios. Hot Wheels. Flame Stopper. La parte de atrás. Vamos a ver por abajo. Ok. Es el cuarto. El quinto es una especie de baño. Taza de baño. Como debe ser color blanco. Primeras ediciones 1998. Este lo he visto en rojo. Creo que en azul también o negro. Pero la primera edición es blanco. Aquí el posible precio. Etiqueta, vamos a ver por la parte de abajo. Es metálico. Excelente. $1997 según la fecha. Excelente. Y por último, First Edition, So Fast. Parece un tipo Hot Rod.
abajo. Muy bien. 6 modelos para la colección. Excelente. Por hoy es todo. Gracias.